Dzanadzanali, pamene ndithu dziko la Malawi limakumbukira kuti lakwanitsa zaka 60 lili pa ufulu wodzilamulira palokha, ena amafunsa kuti kodi Amalawi pa zaka 60 dziko limeneli tapanga chani choti ifeyo Amalawi tizikhala tikusangalala kuti takhala pa ufulu kwa zaka 60? Ndiye lero pa Nyasa VoiceBox tabweranso ndi a Chibagera. A Chibagera amachokera ku Mangochi ndipo iwo akunena kuti kodi pa zaka 4 zimene ndithu A Chakwera akhala ali pa udindo olemekezeka wa mtsogoleri wa dziko lino apangapo chani cholozeka chimene a Malawi anganene kuti a Chakwera apanga chakuti ndipo tikavoteranso mu chaka cha 2025 ngati mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye a Chibakera akuti ayi, palibe chimene a Chakwera apanga ndipo kulankhula alankhula anthu aku Malawi kuwalangiza a Chakwera koma a Chakwera samamva. Ndiye nthawi yakwana tsopano kuti a Malawi apange chisankho ndipo chisankhocho apanga chisankho cha kumtima kwawo kusankha mtsogoleri amene akumuona kuti atha kuwathandiza kupita patsogolo ngati dziko. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti a Chibakera akuti chani lero pa 10 July 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Moni Amalawi, moni dziko lathu, dziko langa la chimwemwe la mkaka ndi uchi kuno ku Malawi. Dzina langa la ine ndine Chibapex Mtaliban, chokera pano pa MH Mangochi pa Ndengo Namwera Boys. Audio yangayi ndikuipanga record kuchokera pano pa mkwiyo ovuta pa Malawi ndi Mangochi Taliban. Lero lino ndabwera kuti tizikambe nanu Amalawi, ndizachenjezenso timu iyi ya a Tonse Alliance imene ikutilamulira pakadali pano, ngakhale ikuoneka kuti mkatimo ndi mopepuka chifukwa chokuti ambiri mwa iwo mulibe, koma voice yangayi ipite kwa anthu amene akadali ndi moyo kuti aziwa Chibapex Mtaliban kuchokera pano pa MH Mangochi pa Rwandeko basi ali ndi mawu awa amene akufuna akusiyireni. Malinga pakatipa tinali ndithu pakupsa mtima ndikuzuzula boma lathu, koma nkuzuzula kucha sikunali kuzuzula kapena kuti kudana nawo, koma kunali kuphunzitsa kuti mwana asiye zimene akupanga zoyipa, uyena kumkwapula chikwapu. Mawa akapanga zoyipa zija, ukangomuonesa chikwapu ichi, amadziwa kuti izi ndikupangazi nzoyipa, makolo angawo sakuzifuna. Nde ifeyo timaona kati kupanga mwano pa nthawi yonse ija imene timakhala tikulankhulira kapena tikuzuzula boma lathu kapena bungwe limeneli, katimu kamene ka Tonse Alliance kameneka, timaoneka ngati anthu amwano ndiponso anali ndi mapulani onena kuti ife tili ndi sanje imene tikufuna kuti tikudana ndi chipani chimenechi, tili ndi zipani zimene tikuzikonda. Ndi pale lino ndifuna ndisiye message imeneyi ikafikire wina aliyense wa Tonse Alliance, ku chipani cha UTM, a Michael Usi ndi amayi Akweni, chipani cha Tonse, chipani cha MCP chimene chikusogolerwa ndi Dr. Lazarus Chakwera, ndi chipani cha PP chimene chikusogolezedwa ndi amayi a Joyce Banda, ndi chipani chija cha AFORD chikusogozedwa ndi awa Enoch Chihana, ndi nonse amene muli mu cabinet imeneyi. Malero muziwa kunena kuti achibabex Mtalibani pa nthawi imene amalankhula, mwinanso amatukwana, mwina amalankhula maukali, mwinanso amalankhula mokwiya, koma zonse zija kunali chikondi ukuzuzulani kuti muzindikire kuti zimene mukupangazi mukanasinthapo. Koma pamene mumaponda moto, pamene mumaponda accelerator kupita chisogolo, koma anthu kuuza kuti zomupangazi galimoto imugwetsa, zomwe mupangazi kumene mupita kulikona, inonso mukuziwa kumalo onsewu, ife timauziwa kumene mupita kuli bridge yowonongeka, koma inu pamene muonjeza accelerator kupita chisogolo. Kuzuzula kuchati timafuna kuti inu musiye zimene munkapanga kuti Amalawi akhale ndi chikondi ndi inu muno Mmalawi. Kuzuzula kuchati zimene timafuna ife, timafuna kuti inu muzindikire kuti Amalawi ife timakukondani. Chifukwa mwana wake akamapanga zinthu zosalongosola ndikumangomusiya, mapeto ake mwana uja amakakwira za eni, zimapeza kuti mwana uja wapanga zolakwika. Ngati lero lino timakhala tikuzuzula Dr. Lazarus Chakwera pa nthawi yonseyi zokhudzana kabineti yawo, yokhudzana dziko lawo, koma lero ndi alakwisa kwakukulu, ndi ayika azika pa chipsinjo, azika ndithu pamalo polakwika kwambiri, pogwira nawo nyasi, kugwira nawo magazi a Saulo Chilima. Koma akanakhala kuti ifeyo amatimvera pa nthawi imene timazuzula, ndithu ndi chikhulupiriro choti mwina mwake a Saulo Chilima lero sibweza ali kumanda, a Saulo Chilima lero lino bweza ali limodzi. Bwanji ndikukamba choncho kuti bweza a Saulo Chilima ali limodzi? Chifukwa kabineti imeneyi a Saulo Chilima nayenso anamenyera nkhondo, a Saulo Chilima nayenso anamenya nawo buti mu kabineti imene, kuti kabineti imene mpaka lero ena mboma. Koma lero taona zimene mwapanga, mwazitengera ku mbali kapena ku nyanja ya moto. Taonani zimene mwapanga lero, mwalowa mchipwindipwindi kusiya kuzola ambishibaba, mukatenganso bola ndi kumasola m'maso. Zinthu zakuvutani ndipo zinthu zikuvutani muno m'Malawi. Akakhala kuti achinyamata amene akunamizamo, achina Sikhali Ng'oma, achina Chimwendo Banda, wonse amene akukunamizaniwo ndi most anthu amene afuna akuyikeni zipsinjo, osati amakondani. Anthu amene amakukondani inu aChakwera ndi anthu amene amakhala akulankhula m'ma social media, amene amanena uja kasheka chakakumango chikumana kuti anthu amene ndi ozungulira mitu musamamvere. Iwo achati osati amati anthu ndi ozungulira mutu, koma amati iwe Chakwera ndi ozungulira mutu. Tanthauzo lake, chifukwa ife kunali kukuzuzulani kuti musinthe, ndi amene chakuti anthu amene ndi ozungulira mitu musamamvere, kusonyeza kuti zimene amakuwuza ndi ozungulira mutu ndi inuyo. Chifukwa taona zimene mwapangapa, mwatenga mpeni, mwabaya mwana wanu, mwabaya mtate wanu, mwabaya m'bale wanu. Lero lolo koma mukamalankhula speech pa TV kapena ku msonkhano kapena pa 6 July imene mapanga ichi, wina aliyense ankadziwa kuti akuluwa ati zimenezi angozipangira opposite, koma akuluwa wina aliyense akudziwa kuti inu munatenga nawo lupanga lomupha Saulo Chilima. Nde ife ngati ni chipapex ndakulangisani mokwanira, masiku atha, it's too late. Chizungu chake amati it's too late to advise you, Mr. Chakwera, Dr. Chakwera. It's very too late. Anthu a MCP kukulangizani, a MCP makhala zaka zambiri muli mpanja kwa boma, unali mwayi wanu uwu, kagulu kamene kanakuwosani mboma, ine mukanapanga zokomera, ndiponso ndi mwayi wanu ndikukusankhani kuti mukhale mtsogoleri wakusogolo. Ndi mwayi wanu, mukanapanga zinthu zabwino muno m'Malawi kuti mukonde. Ngati zili nkhanza, mukanapanga term yachiwiri. Panopa mukanapanga zothekera kuti anthu akukondeni, kuti anthu akusangalaseni. Koma pano pamoti muti anthu aja mwaonese chikondi, muiwale mchitidwe wa MCP umene nkachitidwa kalekale, kuti anthu aziwe kuti MCP ndi yanyuwani. Lero mukabwesa nkhanza zopsa, mukumangamanga achinyamata, mukumatumiza anthu mademo, apolisi azikathira ndi utsi, anthu azikagendedwa ndi miyala. Koma mwayiwala kuti inunso munalowanso mmademo. So pano ngati inu munaphunzitsa Amalawi kuti akhale ndi mademo, inu ndiye mukukaniza mademo, kuti muli ndi chikondi ndi Amalawi? Kuti menso inu amene mmana kuti mademo ndi ufulu wa munthu, ndi ufulu wake uli kuti lero anthu akapanga mademo mukumamanga, akapanga mademo mumapanga attack manyumba kumapa? Nthawi ino tikuyenda ndi nthawi ya democracy. Ndechoti ndikuwuzeni ayendo a MCP, inu mukumalalata, mumabwebweta ma social media mo, mumati dziko lili bwino. Zoona, simukunama kuti dziko lili bwino, lili bwino kubali anu, koma Amalawi akudandaula. Achakwera, mwapanga chani pa zaka zimene mwakhala pa mpando? Nthawi ya mavoti Amalawi muzauza chani? Ndi muli mtimawu tabwino tokoma, sweet talk, kuti wina aliyense akamvera kumati mtsogoleri akulankhula. Izi zichitikatu izi mukazinena ndi kuziwulusa, amati zichitika, koma 0 pa 1. Amwene, kupeza kuti munthu ameneyu Akalengeza chinthu, ndipanga nsewu, palibe chimene chitika. Ndipanga nyumba, palibe chimene ndipanga, chakuti palibe chimene chitika. Mapeto ake amakasegulira zinthu zoti nzake anapanga. Nanga inu, munthu walemba kumene kuja Phalombe chancha chipatala, iye akayika kuti John Chilembwe Hospital, pamene pakuti basa paka chitukuko, muzina ake kuti ndinamanga ine chimene chicha. Ah, abale, ndani amene sakudziwa kuti chipatala chimene anamanga ndi acheni, anamanga ndapita? Ndiye mawu amene ndakubwererani pano, ndimaona kuti takulangizani, ngakhale mmene kuti tife timatukwana, koma takulangizani mokwana. Nthawi ino ndi isango tsopano ya Amalawi, kuti Amalawi asange chipani chimene chingayendese, chipani chimene angachilowese mboma, chifukwa mukanakhala kuti akumva bwese mutamva zimene zija. Amalawi tu amakukumbusani, munatiuza job million, ntchito 1 million, kodi ili kuti? Inu akalankhula munthu amene kumumanga kapena kumupha. Kodi mmati fertilizer tigula 4500, lero fertilizer mungagula ku bushala? Kodi inu ngati simukuziwa, bwanji simumapita ku chipani kwa DPP kukafunsa kuti kodi fertilizer amagusa kuti? Munthu akazuzwa zimene zija, mukuntumiza achinyamata akakhapidwe ndi zikwanje. Munanena kuti ufulu uzakhala kwa Amalawi, andazakhala ndi mademo. Wina wake akangopanga mademo, ndeti mukuntenga, mukummanga, ndeti muli ndi mapulani oti mumusowetse, mumuphe. Koma chifukwa choti achinyamata amakuthamangani magalimoto mwini monse mungaduse, mumasowa malo oti mungamuphere munthu uja, chifukwa chokuti munthu akupanga mademo. Munanena kuti ufulu ukhala kwa Amalawi. Ndi zambiri achakwera zimene munatipulumisa mmalawi, palibe mwachimodzi chimene mungaloze chimene mwapanga mu Malawi. Akakhala anyamata anza anyamata anuwo akumapanga edit zinthu za maiko akunja ndikuyika, ndikumana kuti amanga chitukuko. Mumva ye pamaloboti paja amanga zakuti, mumva pa elefuli amanga zakuti, mumva kwa Chisapa amanga zakuti. Malo kuti tiyang'ane tigugule, tipeze tali ku America. Malo kuti tiyang'ane tikagugula, tipeze tali ku Zimbabwe. Tsopano inu, izi zamangidwa mmalawi muno, izi zili ku Zimbabwe. Amakatengera icheni ku Zimbabwe ko, tipite malo tikapeza pali tchire, tipite pamalopo tikapeza kuti pamangidwa zinthu zina zake. Abalanga olemekezeka, kusogolera ziko sikuwaona Amalawi kupusa, kusogolera ziko sikuwaona Amalawi kuti akhale zisiru. Ifetu koma timakulangizani, timakuwuzani, timaona ngati anthu oyipa, anthu amwano, koma munthu wanzeru zimene zija amazisunga ndikumatenga mapointi. Kodi munthu walankhula zotani? Walankhula ichi, kodi ichi nchoona tikupanga? Ayi, sitikupanga, tiye tipange chimenecho. Mwakhala pa usogoli pano kwasala miyezi 5 yokha, tingoti 4, chifukwa chokuti mwezi uno watha kale, tikangolowawo basi, miyezi 5 imene asala. Ndipo miyezi 5 imene asala, achakwera, kumangochi kuliro Blantyre kuti madera ambiri simunapanga olo chitukuko chimwe, olo chimbuzi simunakumbe chione kuti IMCP anapanga izi. Mapeto ake mumatenga njinga za moto, njinga za kapalasa, mukapeka ku Mzimba. Kodi anthu aku Mzimba ndi amene azaonese MCP? Anthu aku Mzimba ndi amene azaonese MCP? Pano munditage ndi anthu apanjewu kuti muzapha anthu apanjewu. Chifukwa chokuti chani? Chifukwa choti anamupha Chilima, ndi anthu apanjewuwo asanga kuti azavotere mtsogoleri amene akunkonda, sangavotere MCP. Pa chimene chicha mwapanga target kuti anthu akunjewu, mafumu mwaphe, chifukwa kuti akukana kulanda ndalama zanu kuti azawuza anthu mmuzi kuti avotere MCP. Kuchokapo mufuna mumuphe Mayi Kaliati, chifukwa choti Mayi Kaliatiyo ali ndi mapulani woti achose chipani cha UTM, apanga alliance ndi chipani china, chifukwa choti mwamphera mtsogoleri wawo. Mugwiza ntchito Michael Usi kuti Michael Usiwo akhale njira kapena chida chosophera anthu amene ali mu UTM. Koma choti aziwa Michael Usiwo, mkango sasoweresa kukhamwa. Mkango ndiwopsa kwambiri, mkango sungauwete. Pamene makhalapo ndi mkango, ukangoti nyama imene yachilima ija imene yatha, ndakufuna tsopano adye nyama ina, azankugwirani ndinu. Satotu ikakhuta imakhala yofatsa, koma tsopano ikakhala kuti tsopano zinthu zija zili m'mimba zija azichosa, zili panja, tsopano ndi njala, imamba tsopano kutchera, tsopano matchera kuti ndigwire china chilichonse imene ingadutsa pamenepo amachigwira. Sasankha kuti kapena chani, kamunthu chani, chimagwira. Ndikuganiza kuti iweyo achakwera panopa akadali munjala cha achilima, akhuta andi manyazi. Akangofika stage yona kuti yayi, Sopano apa ndifuna ndimuchotse. Ndemverani izi amanganya ku MCP to vice president amuyika Bushiri. Sopano iweyo ufuna kugulisa chipani cha UTM, vice president akazakhala ndani? Kapena mtsogoleri azakhala Bushiri ku UTM uko ndazapanga alliance? Sopano tikuwuzeni inu anthu a UTM nonse amene mwangogona phwirikiti, amene mwangokhala chete. Inde, tikuziwa kuti munali limodzi, komatu achilima muno wake chimene chamuphesa chifukwa chochosa chipani chake kuti apange alliance ndi chipani china, chifukwa chochosa chipani chake mu alliance kuti kuli bwino angoyenda yekha, chifukwa chofuna kuchosa chipani chake kuti izi zingapanga bole kuli bwino ndingoputa potoyi atenge boma lena. Chifukwa chake MCP anakwiya, anamfuna kumupha Saulo Chilima. Nde inu mundi mantha, mantha anu mufuna muyende limodzi ndi achakwera chifukwa choti akuopsezani. Ndale zoopsezana muno mmalawi zinatha. Pa nthawi ino muli democracy muno mmalawi. Tiyeni tonse tisaope, tisaopsezane, ndi nthawi ya democracy. Ndale zinthu zimene anabweretsa Dr. Bakili Muluzi muno mmalawi, kubweretsa ufulu, kubweretsa chilichonse kuti mmalawi inaliyesa ali ndi ufulu opanga chilichonse. Chifukwa chake mpaka analola malasta kuti nawonso akhale atsogoleri dziko lino Malawi, chifukwa chokuti wina aliyense ali ndi ufulu. Abalanga olemekezeka, ife takulangizani nthawi yayitali. Ndi nthawi yoti tsopano tibwere ku zipani zathu, tikazipase pressure, tikazipase mphamvu kuti zipanizo zikonzekere kuzawina mavoti a 2025, chifukwa tinakukondani kuti mwalowa mboma malinga zimene mukatiuza kuti mbomamo muzapanga zinthu zothekera kuposa zimene apanga anzanu amene alamulira zaka zambuyozi. Ndiye pa chimenechi timakuzuzulani kuti musinde, kuti mubwerese zija mukatiuza zija muno mmalawi. Ena tikafunsa kuti meso zinthu zakumanga ukasiya kunyumba kwawo, chitukuko chikuchitika ukasiyatu, nsewu kuti azipita kuti kagula ndiwo, nsewu kuti akuzipita kuchipatala, nsewu kuti azipita kuti ndimene akukhoza ukasiya kupanga chitukuko chakwera. Tsopano dzikoli ndaukasiya, dzikoli la kunyumba kwanu achakwera. Taonani contract mukumpasa mwana wanu. Kodi mumalawi muno mulibe amalawi ophunzira? Mulibe amalawi angayifune contract nayenso apindule? Contract ya misewu, miyala mupasa mwana wanu, mapasipoti mwana wanu, kuchipatala mwana wanu. Kuchipatalako nde mankhwala sakupezeka. Munthu ndipo sinaziona olo nthawi yabakiri munthu kupita kuchipatala ndikumuwuza kuti mankhwala kulibe, pita mukagule mukagule pa shop. Sopano munthu kuti alibe kanthu amanyamuka amapita kuchipatala chifukwa alibe kanthu. Akhala kuti ali ndi kanthu apita kuchipatala cholipira, akhala ndi kena kake apita ndithu kuchipatala kapena akagula mankhwala ku shop. Koma amaona kuti ndibe china chilichonse, ndi mmene ndikudwalira, ndipite kuchipatala ndikathandizidwe. Kuchipatala kuja kumuwuza akagule ku shop. Ndi mankhwala ofunika kuti akagule mu shop aja mukaone ndiochoka kuchipatala. Aniki chakwera moti mankhwala abwese mzipatala akugawa sopano mmashopu, amanga osero imene akuodesa mankhwala mmashopu moti abwese mzipatala. Kumati dziko likuyenda bwino apa, kumati dziko lili mtendere, kumati ife amalawi tikupasani votiso kachiwiri. Iyayi, sizitheka. Ife amalawi ulendo uno tupeka voti kwa ena, ndiponso kwenikweni kuderera kumene munaderera mavoti, timavota after 5 years muno mmalawi. Mavoti amene munavoteredwa ino anali mavoti achibwereza. Ndengati mavoti aja anali achibwereza, timayambira pamene panayambira mavoti 2019. Mavoti pesa amachitika chaka chino 2024, koma munapanga increase nokha kupitisa kusogolo kuti muzavotera 2025. Amalawi anakulolani, koma kuwonjezera chaka chimodzi palibe chimene mwapanga. Mukanakhala kuti nzeru zanu kuti mukuonjeze chaka chimenechi chioneke choti muzapange zinthu zoti amalawi azakukondeni, ayi. Koma mukuonjeza kuti muzipha amalawi, mukuonjeza kuti muziopseza amalawi. Pano magula poison mayika mmapolisi chifukwa chani? Amalawi akulakwirani chani? Amalawi akulakwirani chani koma kagule poison? Police inspector, please, ntchito imene ndiyosiyirana. Kuzabwera mtsogoleri wina azakuimbani milandu pa zonse zimene mwapanga muno mmalawi. Ndikuva kuti muli mapulani oti muphe Peter Mutharika. Mulungu alipo dziko lapansi, simukwanisa. Mukudziwa kuti mwayika anthu osiyanasiyana kuti mwaphe, koma Mulungu alipo. Ngati kunamwalira a Saulo Chilima ali mu ndege, ndege ndi asilikali, ndegenso muli mabodyguard awo, ndikumwalira iwo aja, inu ndi ndani kuti Mulungu akhoza kumakusungani inu osakuphani? Chonde, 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 chonde. Chonde, chonde, chonde. Ife takulangizani mokwana, ndi nthawi yathu imene tifa tibwererenso pano tikapereke support ku zipani zathu zimene tazilamuli, zimene tikuziona kuti zibwererenso mboma. Takulangizani pa nthawi itali, palibe chima chimodzi chimene umachitenga, umaona ngati tikutukwanani, umaona ngati mwina tikukusambulani, koma chimenechi chinali chikondi kuti musinde. Mukanatisintha Amalawi bwino basi, atakupasani vote 2025. Mukanasintha, mukanaona wina aliyense ololankhula akanakhala ndi manyazi kuti abale athu, koma munthu tawapanga kanthu. Taonani, mwadya ndalama za msewu wa ku Mangochi. Ndalama zija sizinachokera ku nyumba kwanu, sizinachokera ku tchalitchi kwanu achakwera, sizinachokera ku America. Ndalama zija zaperekedwa ku a Muslim chiziko lija la Mecca kukathandiza Asilamu anzawo ku Mangochi kuti akamange msewu wochokera ku pacheni pa Zalewa ukafika ku Makanjira. Mwatenga ndalama zija mwazidya achakwera. Kuchoka apo munamiza mafumu, mafumu sanadyera ndalama zimene zija. Ndalama zimene mapangiranji achakwera, zimene mapangira mwakagula futi ku Israeli, mwakagula zida za nkhondo ku Israeli kuti mufuna muzakhetse mwazi, kampeni yanu izakhale kukhetsa mwazi. Achakwera, palibe munthu amene asampase support munthu woopsa. Munthu woopsa sapasidwa support, koma amaopedwa. De inu achakwera mukaopedwa, muganiza kuti inu akakaopasani vote? Mukagula futi 400, mwabwesa zida za nkhondo zimanyuklia muno Malawi zopangira kampeni. Ndi kampeni wanji? Ine ndazungulira dziko lonse lapansi, sinaone kampeni umagula zida za nkhondo kuti muzawombera anthu. Kodi pa nthawi imene muzakhala mukulamulira mizimu kapena mukulamulira mitembo kapena mufuna mulamulira Malawi? Kodi inu mukafuna kukhala mtsogoleri mumafuna muzilamulira mitembo kapena muzilamulira mizimu? Ulendo uno tingokupasani maona kuti takupangani, takulangizani, koma simunamve. It's too late for you. It's too late pa anthu a MCP. Ndi mwayi wanu, munatengedwa ndi anzanu ndikupasani respect, ndikuyikani kusogolo. Anthu osadziwa chilichonse nkuyikani kusogolo kuti mwina mwake mukapange cha nzeru kuti MCP ibwerenso mboma, koma mwakanika. Izi mukupezeka muli panja pa bomali, ndipo musazinamize kunena kuti inuyo mukhala mkati mwa boma 2025. Musazinamize. Ngakhale mutafuna anyamata ophunzira bwanji, ngakhale mutatenga munthu ku Israeli, ngakhale mutatenga munthu ku America, ngakhale mutatenga munthu pasi pa nyanja kuti azabere mavoti muno Malawi, sizatheka. Dziko ndi la Malawi, ife tizavotera munthu yekhayo amene tikumfuna kuti azatamule ife Malawi. Ngakhale mungagule zida zimanyukliya kuti muzakhala ndi nkhondo, muzapha anthu osakumwera ngati mmene mukapangira nthawi chayo kugula bomu yoti bomu mufuna muphe mwera yonse. Achakwera, kuti dziko lino lakumwera la chigawo chapakati, mukamapanga chiwembu kuti mwapanga anthu akumwera, anthu akumwera anakulakwira chani? Achakwera, amanena kuti fupa lokakamiza limaswa mpika. Mukakakamira ndipo mwakakamirapo achakwera, ati simutuka bwino enepo, mutuka muli mtembo. Ndiponso ndikuzana achakwera, akanakhala ena anzeru akanangopanga resign. Izi mumatenga ndalamazi kumagawa anyamata apite ku msonkhano kuti ukakazazani chilongo kuti mukhale number 1, ndobwesa pa msonkhano. Anthu tisakufuna number 1, anthu akufuna chitukuko muno mmalawi, anthu akufuna kukhale mankhwala mzipatala, anthu akufuna kuti achinyamata akhale ndi ufulu, akhale ndi ntchito. Zomatuka achinyamata amapita maiko akunja sizinthu zabwino. Ndipo chimenechi ndifuna ndikuwuzeni maona kuti ifetu takulangizani pa nthawi yayitali, koma pano it's too late. Muziona ulamene akulankhula Boni Kalindo, Watopa amene uja ndikulankhulira, ndikukuzuzulani, ndikukulangizani. Pamene mwangofika stage omupha Chilima paja, pamene paja wina aliyense alibe mphamvu yoti angakulangizeni, akupasani mphamvu kuti musinde zochitika zanu. Wina angoti, "Ah, basi, tasiyena anthu awo." Nde inu mmana kuti ine ndizafera mbendera yomweyi. Achakwera, iwetu ndi mkazi, ndiwe kumachamuka mkazi iwe, tingakuyisiye njira ya munthu wamisala, munthu wopepe, munthu wogona m'misewu, wozikubibira, womazikozera, ndimene tingakuyikire. Osati iwe ungaime ungapange kampeni yoti mpaka anthu akawina mmagwisa ntchito achina Chimbondo Banda. Achina Chimbondo Banda akumanyenga, amapanga kampeni, amagawa ndalama kupita kumalo kwakakawe ndalama kuti ndikuwapasa pa t-shirt kuti anyamata abwino, kumanamiza kuti kungotha msonkhano zokupasa ndalama makuti. Is like contract. Sopano si msonkhano wokopa anthu kuti apite chifukwa cha chikondi chochikonda chipani. Sopano is like contract: mubwere ku msonkhano, tikupasa ndalama zambiri ndizi, kungomaliza msonkhano tikupasa ndalama zakuti, chifukwa choti tisakhale pa msonkhano popanda anthu. Ndipo chimenechi choti ndikuwuzeni muno Malawi, it's too late for you people, it's very too late. Amalawi, ife tikulangizani kubwera koposa. Ndiye pano tikubwera tsopano kuzipani zathu, tikazipase pressure kuti zibwererenso pa mpando, tikazipase pressure kuti zikhale ndi mphamvu, tikazipase pressure kuti zibwererenso mphamvu, kuti dziko lino nditu ziyende, zikope anthu, akhale ndi mphamvu. Kulilongo kumene muganiza kuti sangapange msonkhano, kumene kazapanga msonkhano, ndiponso muona zimene zingachitike ulendo uno. Achakwera, ine timuona zodabwisa, inu muona zakuda, inu timuzibibira, inuyo timuzinyera. Inu Achakwera, ndikukulemekezani, inu muzinyera, muzingoziminira, inuyo mulira. Kampeni amene makonzekera kuti muzingomwaza ndalamayi, Achakwera, ati muziminira, muzinyera manyi puchu puchu puchu, amimba acha puchu puchu pansewu. Osati mapresident anu amene amafika pa msonkhano paja ndimazikozera mikozo. Iweyo uzazibibira fwa. Taonani, mtsogoleri wazibibira pansewu, zinonga zonene. Alutotu ankauzidwa tapanga design, sankamva. Lero ali kuti Aluto? Ndiye iwe kuzena kuti wagula futi, Israel kupasani support. Kumene ukupasani support iko ndimenenso Aluto amene apereka support, amati akulanda support. Kodi Israel mmalawi kubwera zatani? Kodi ine ndi Israel? Kodi Israel mmalawi munifuna chani? Kodi dziko lalachepa asowa ziko sopano akubwera kumalawi kuno kuzativuta, kapena ali ndi njira yoti tifuna timenye, tiphe Amalawi muno, tipangire zifukwa kuti tiyamba ndi dziko lina lake? Zimene asapangira mmalawi muno, Achakwera, akapangire kunyumba kwanu. Ukavula akazi anuwo, ukazivule iweyo, ndi azikakuseweresani machende anuwo. Osati iwe zoti uzibwera muno kuti asilikali abwere muno ndi cholinga chokuti apezeko njira pali dziko limene akulifuna, ndi chikhale kuti chiyambi chikhale mmalawi muno. Never, we not your kiss. Sifanano ndalama zimene matibera, misonkho yathuyo, so mmadya ndife. Ndalama zimene mabwera maba kumapita maiko akunja kumakaba ndalama zimene mati kufuna kuthandiza Malawi, so madya ndife. Ife timazithandiza. Ndipo chimenechi ndikufuna ndikuwuza kunena kuti ukawuza Aisraeli akakuvuleni iweyo machende anuwo, akazi anu akavule maliseche, panti akaponyoko, ndi akatanyule, ndi akatanyula, azikasewelesa umene kuja. Osati apange ife kutiyesera ife Amalawi kuti akufuna target dziko lina lake, ndi abwere kuno azapange chisokonezo choneka kuti dziko likalowerera, ndi apita akalimba ndi dziko limene si anthu ake ife. We never respect you again and we don't give you any more respect because we give you more chance. We long time, nthawi imene chuluka kwambiri imene timakhala tikukulangiza ndi umapasana ulemu. So because this time iweyo kumana kuti wina aliyense amene ankhalankhule zokhuza ndiwe ummanga kapena umupha, that's why we come straight to challenge you. Tapangani zimene maziwazo, tapangani zimene maziwazo. Ndiponso next I'll make a video to show you my face, to show you all complete my body, to tell you I'm not scared you. Sindingakuope, sindikuopa wina aliyense, nduna iliyonse MCP. I'm not fear you, all of you. My name Mr Chipagela. If you want to get me, my number is +277 856 11 6 8. Get me even you want, but I'm owning you. When you plan to come to get me, can you please go to your mother and tell your mother, remove all clothes, because I'm going to die. I'm going to Chibagera to try to get him Chibagera. So I'm ready to die because I can't live your life. I'm telling you, I can't leave you alive, and I'll make sure to put you down. Ine si Chilima wanu amene mwamupusisa, mwamuona kupusayo. Ine si Chilima wanu amene mwamuona kupusa, mwamupha pa ndegeyo. Me, I can catch you like nyerere. Maziwa nyerere, ndikakukira ndi nyerere. So don't try, and I'm not fear you. So timene ndikakuwuzeni, takulangizani mokwana. This time tikufuna tsopano tikuwuzeni nene kuti ife tikubwera kuno pano kuzipani, tizipasa pressure zipani zotsutsa zimene zili panja kuti zibwereso mboma, ndi muzionatu. Yayi, zanga nechipakira kuchokera pano pa MH Mango chipa Rwandengo. Munali ndine chipa Pexin Taliban. Audio yanga ndimayipanga download kuchokera pano pa Mkiyovuta Malandi Mango Taliban. Ndingoti Mulungu adalise Malawi, adalise dziko lonse la Malawi, adalise wina alise amene ali kuchipatala, anchosere matenda amene akudwala, adalise audio yanga ikhale yamphamvu, adalise achinyamata, anthu amene atuluka dziko la Malawi kupita mayiko akunja chonjera apeze chopeza cha moyo wawo, adalise anthu onse amene ali m'Malawi, adalise Malawi, tipeze sogolo wabwino amene angakonde Malawi. Ndithu khalidwe lomazinena kuti ine, dziko lapasi kunali Farao koma anatha. Mukamazinena kuti ine ndi ine, dziko la Malawi limanyenga, dziko la Malawi limasindidwa. Kumakhala kucha, ukacha wina aliyense amalankhula zotumba, koma ukada wina aliyense amakhala chisiru. Kukuderani pompano 2025 yakwana. Munani chipa Pexin Taliban kuti mbu mkalakata.